kelas A. Di sini kami akan melakukan teknik ataupun cara untuk etika batuk dan bersin yang benar. Simak video kami. Selamat pagi, Bu. Benar dengan Ibu Catherine. Coba sebut kata yang lainnya, Bu. Ibu, perkenalkan saya perawat masuk di sana, dipanggil perawat Mai. Nah, di sini saya akan bertugas dari jam 2 siang sampai jam 8 malam nanti. Kalau Ibu ada perlu apa, bisa bantu saya. Ibu bagaimana, masih batuk? Ya, sudah saya makan, baru saya bersih. Waktu masih bersih masih pilek ya, Bu ya. Lagi musim, Bu. Jadi di sini saya akan membimbing Ibu untuk melakukan teknik ataupun etika batuk dan bersin supaya nanti kalau Ibu bersin atau batuk tidak menular ke orang lain atau keluarga Ibu. Paham Ibu? Pertama, Ibu bisa menggunakan masker. Kalau misalnya Ibu nggak suka pakai masker, Ibu bisa pakai masker. Jadi kalau Ibu batuk, Ibu bersin, dingin pakai tisu ya, Bu ya. Nah, coba dulu. Ya. Nanti kalau udah selesai bersin batuk, itu di sini langsung dibuang ya, Bu. Jangan dipakai lagi. Nah, misalnya kalau nanti misalnya di sini udah habis, itu bisa pakai lengan di sini. Ini batuk. Ini ya terserah mau sebelah kiri atau sebelah kanan, tapi lebih baik di kiri ya, Bu, karena kan kiri jarang interaksi orang lainnya. Coba. Ya. Nah, coba paham Ibu. Ini tisusnya seletak di sini ya, Bu ya. Saya pahami dulu ya, Bu.